Yeah. Whoa. We the kiddos. Oh no. Oh no. Take on the blame. I said, take on the blame. I said, take on the blame. Take on the blame, yeah. Take on the blame. Take on the blame. That boy is Yo, Benny. Take on the blame, no my gang, yeah. Just focus on me and my baby. Mama, Girls, uyabona kulo nyaka, I want us to focus more. It's 2024. Ngifuna abafana bangasasidlali, abafana bangasasigili. Sibe yithi nje, lazi uyabona, we on fire. Khululeka mngani. Namhlanje siphethe konke nje. Yeah. So sisi thokoza gogo, njengoba usibona thina ama-slay queen wasezweni, bengasithanda ukuthi usi-guide ngendlela e-right enaba phansi phakathi, mangabe silahleka usibonise indlela e-right. And another thing, I think mina nawe kulo nyaka sizozwana, angenzwa kanjalo mina. Hayi, khululeka ne. Mhlaba lowo nto uyangazi ngidume kakhulu nabogogo laba bantwana lakimi. Akunampinda nje engingayishayiko, yonke into phezu kwayo, girl. Yazini, ngimubi kakhulu, nengikhova ziyangisaba. Nihlekani? Thokoza gogo. Mina nje ngizibonela ubumnyama. Uthi ubona ubumnyama? Ubumnyama bula kuwena she. No girls, asingahlangani sodwa, asihlanganeni, sihlangane ngabafana with new opportunities, with new mindset and kwanjanjani. Mina ngithi let's drill it. Basifela umona, basifela umona, yelele. Basifela Contrary, umona. Doing it different, different. I'm a panda boy, yeah. Basifela umona, basifela umona, yelele. Basifela Contrary, umona. Doing it different, different. I'm a panda boy, yeah. Amachita kasasifela umona. Thina we the king, asipheli umoya. The thing lane kasibona they are the only. Ekena bafethu, kule weekend into kozibhaya bafethu, ekusebajixa kusizo lezi ezivelako nje, ayikhona nje. Mara lapho kuvivar, mara lezi zithu ezibaba lezi ezihamba lezi. Mfethu, ngathi nawe isithembu uyasithanda yona, mara lo munye ngathi uyahlanya. Eish, vele mfethu kunjalo. Yena u-dramatic, uma kalifuni alithola. Ekena khambani bafethu, singakhulumi ngomlomo mbala, style in action. Kusho ukuthi Yeah, bayini bafethu? Mara sibalandeli bafana. Girls, abafana, so wena munye ngowakhe khona ozoshare. Girls, into zabafana abahambelani, plus laba bancane kakhulu kunakimi. Abogogo bami abahambelani, uyalibona leli hloniphekile, angeke. Girls, ayimiyeke lo mngani. Yazi mina ngifuna ukuthini mngani, mina ngibamba lo mfishane, wena ubamba i-ex yethu. Hayi, wena uzobamba lo bhuti lo wesigcobo esimnyama. Hayi. Sengizambamba nje, ngizazama mntwana. Hayi, it's clear girls, ningichaza ngoba nina nifuze mina, nikho slow. Umuntu ozodliswa kulo nyaka angizambi. Asibadwadleni. Ngizula ngihamba le ndlela bakithi. Boys, The best. Njengoba sesifikile, sithe nje sizoni-check-a. Nina bafana nibahle, imbambo zenu ziyachazisa, mhlawumbe uzonginika into engiyifuna vele. Njani? Njengoba wamuhle yazi. Lokhu kuyangichaza nokuchaza. Wayengathi unamahloni, so indlela omoyizela ngayo kuyasho ukuthi uphakathi inside yothando. Baba sendlini phakathi lami uyinje nje. Ekwazi wangihlaza phambi kwabantu. Baby, ungabanaki isando sami, bayalwisa. Wena uhlezi nami, isando sami umaswira. Ngeke ngiphume isando sami uhambe wedwa. Vele inhliziyo yami ijonge wena. Waze washo umama wabafana, I'm with my new crew, siphethe amasayila. Awuvuka ntwana yami, walala wasala. They call me Lazarus, I'm pushing the speaker. I'm pushing the Sega. Hayi, ungihambisa kabuhlungu nje. Hayi, sengidiniwe shem. Ha, mara sithando, yizo lezo. Ngisathi ngingakuthengela ama-present, usuyangihlala phambi kwabantu. Mayenzi dideng, manibuya sithando, masithando. Uyazi bengithi ngisazochitha la kuwena uma uzenza uBeyonce nawe. Ukhuluma umbhedo. Hlanyisa i-legal pose lakho wena. Le nto uma engakwazi ukucabuza, uma ungicabuza ngaso ukhosa isivalo se-ice cream. Ah, mara ungayenzi lesithando, ungayenzi. Buya, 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 yabo. Awusawazi ama-type wakho kanti awusazazi iy'ntanga zakho. Ngimkhulu kabi kuwena. Yazi kuthini wena? Mina mengachumukela emanzini ashisa net for wena kuphela. Hawu, uyithi back wena. Sokwazi ukugqumukela emanzini ashisayo net for mina. Ngilahla vele kanjalo vele. Hayi bo. Khisinyana. Abetaba. Hakhi-ke, hakhi. Uma ngabe uzoqhubeka, umngane wami isangoma. Sokukhomba amabele enyoka.